Ijisho cyo kimwe n'ibindi bihimba by'umubiri riragwara kandi rikagwara ingwara zitandukanye. Muri iki kiganiro mu minsi yeze twarababwiye ibijanye n'ingwara y'amaso ya myopi, turababwira ibijanye n'ingwara y'amaso ya cataracte. Uno munsi tuza kubabwira ingwara y'amaso bita glaucome. Mbega glaucome ni ingwara bwoko ki? Mbega glaucome igwara abantu bose? Abakiri bato, abakuze canke abasaza? Abahinga baremeza yuko ingwara ya glaucome itandukanye cyane n'izindi ngwara z'amaso. Mbega ubudasa bwa glaucome n'izindi ngwara z'amaso bwo bari ubuhe? Inyishu z'ibi bibazo n'ibindi bibazo byinshi kumbure mwibaza ni muri iki kiganiro. Turi kumwe na muganga Remezo Philbert yanonosoye ibijanye no kuvura ingwara z'amaso. Akaba rero aza kugerageza kutwishura kuri ibi bibazo jewe nibaza n'ivyo mwibaza eka n'ibindi byinshi bitandukanye. Kaze tubasabe mutwidondore, mutubwire naho muvyo mukora naho mubikorera. Je ndi muganga yitwa Remezo Philbert, ndi muganga w'amaso, nkaba mvurira kuri rivuriro rya Lighthouse mu Irohero, nkongera nkavurira no bitaro vya leta vya Prince Jean Charles. Niko murakoze cyane. Imbonesha kure rero ku media twabagendeye no munsi kugira ngo tuyage ku bijanye n'ingwara y'amaso bita glaucome. Mbega ingwara y'amaso bita glaucome ni ingwara imeze gute? Glaucome rero ni ingwara n'umugwi w'ingwara zihurije hamwe ko zonona umutsi soza mbonero mu gifaransa bita nerf optique, hanyuma zikagabanya ico bita umurima w'imbonero two kwita champ visuel mu gifaransa, hama bigatuma umuntu ashobora kuhuma mbere burundu. Iyo ngwi izo ngwara rero niwo twokwita ko ariyo glaucome. Urumva glaucome si ingwara imwe, ni ingwara nyinshi ziba ziri hamwe. Hanyuma iyo ngwara ya glaucome umuntu ayandura bivuye kuki? Ingwara ya glaucome iterwa n'iki? Kuva kera ingwara ya glaucome bahora bayitiranya n'ico bita hypertension y'ijisho. Kera bari bazi ko hypertension y'ijisho na glaucome ari cyo kimwe. Umuntu afise hypertension y'ijisho baba babwiye ko afise glaucome. Gusa nuko mu nyuma bahabuye basanga hari abantu bafise glaucome ariko ata hypertension y'ijisho bafise. Ariko gushika no munsi mbere hypertension y'ijisho nico kintu kinini gishobora gutuma umuntu agwara glaucome. Rero glaucome nkuko nabivuze mu ntango, nizo ngwara zonona umutsi bita nerf optique, uwo mutsi nsoza mbonero ufatanye ijisho ryacu na cerveau, hanyuma ukaca utuma iyo ngwara ikaca ituma umuntu agira ingorane twokwita champ visuel ikaca igabanuka. Umurima w'imbonero iyo champ visuel no kigereranya nuko nk'ubu ndiko ndakuraba uko ndiko ndakubona hariho ibindi bintu ndiko ndabona kandi ntariko ndabiraba. Je ndiko ndaba wewe ubwo hari ibindi ndiko ndabona hirya no hino. Aha hose rero nshobora kubona ntariko ndanaharaba, aha hose nshobora kubona ndiko ndaba wewe, niyo bita champ visuel yiwanje, niwo murima w'imbonero wiwanje. Rero ku muntu iyo ngwara ayigwaye uwo murima uragabanuka. No kuvuga ndashobora kuguma mbona gushikaho mbona wewe gusa, hama bigashobora kana wewe bikananira ko ndakubona gushika atakina kimwe mbona. Ndavuga ntangura kutabona mu mpande zanje zose, hama nkaja kutabona rero imbere yanje no gushikaho nshobora no guhuma burundu. Rero nariko vuga ko iyo ngwara uva kuki umuntu afise iyo hypertension y'ijisho. Hypertension y'ijisho abantu bayifise irashobora kubatera glaucome. Glaucome rero irashobora guterwa n'ibindi bitandukanye. Ni ukuvuga ko glaucome ishobora kuva no mu muryango, hirya bita hereditaire. Vuga abavyeyi baragize iyo ngwara urashobora nawe kwigira. Iyo ngwara irashobora guterwa n'ibindi bitandukanye. Umuntu arashobora kuba agwaye nabijya bita n'abantu bafise amakataragite, ari ubwoko bwa cataracte ishobora gutera glaucome. Bashobora rero kugira imiti imwe bashobora kuguha ishobora gutuma
abantu bagwaye mu maso nk'akarorero bakabaha imiti, iyo miti irabavura ivyo bintu bagwaye, mugabo hariho abantu ishobora gutera iyo ngwara ya glaucome. Harimwo vyinshi, nariko mvuga ko harimwo vyinshi n'igisita, naho hari ubwoko bwinshi bishobora gutuma ibintu byinshi bishobora gutuma umuntu agwara glaucome. Rero glaucome ico ikigira nico cuko ituma yonona uwo mutsi, ikagabanya uwo murima w'imbonero, ikashobora gutera ubuhumyi butanakira. Ngarutse rero ku gituma, ijisho ryacu rirafise twoyivuga ngira sinovuga ko ari amazi, gabo ni cyo mu gifaransa twokwita liquide. Hariho liquide bita humeur aqueuse. Mu jisho ryacu indani hariho ahantu ijisho ryacu rikora iyo liquide. Ikoze iyo liquide ikaca isohoka igakorokera inyuma ikaca itembera mu jisho. Irashika aho ija gusohokera. Rero no kuvuga ko umuntu wari we wese iyo liquide irakorwa ku munsi, igatembera igasohoka, igakogwa igatembera igasohoka. Rero kubera ijisho ryugaye, iyo liquide irashobora gutembera, igeze gusohoka bikayigora. Udutwiyo icamo mu gusohoka tukatameze neza. Iyo rero itari kwirasohoka neza, bwira kogwa igatembera ikaciguma ari nyinshi mu jisho, nico kica gitera hypertension. Hypertension y'ijisho no kubera niyo liquide iba ari nyinshi mu jisho. Iyo liquide ribaye nyinshi mu jisho, wa mutsi nababwira bita nerve optique ufatanye ijisho ryacu na cerveau, hariho akantu tuvukana twokwita ko katameze neza, ubumuga twaba tuvukana twese. Ubwo bumuga rero iyo hypertension yaye nini, ikituma ubwo bumuga buba bunini, aho kantu tuvukana kaca kabaja karakura. Ko kaba gakura rero niko nawe uri kugira ingorane, no kuvuga ubwo bumuga uri kugira ubumuga ubugenda buraba bunini. Nivyo navuze rero ko uri kuraraba kugira umenye n'umuntu ko agufise glaucome, uri kurayipima uraba uwo mutsi. Uravye uwo mutsi ukabona umeze neza, umuntu ashobora kuba agwaye glaucome. Glaucome uyibwirwa nuko uwo mutsi umaze kubona kumenga ntumeze neza. Umaze kubona utameze neza, ushobora wewe umuntu no kugaba. Ucugendera kwikira kwirura ko adashaka kugira iyo glaucome. Rero uwo mutsi ukarigwa niyo tension. Pression iyo tension baye nyinshi mu jisho, uwo mutsi ucumerwa nabi. Uko rumererwa nabi niko washaka na ya champ visuel navuga wa murima w'imbonero nawe nyene ugenda uragabanuka. Ubumuga burongerekana, champ visuel ikagabanuka, kubona bikagabanuka. No kuvuga ko ivyo byose utigeze babiraba hakiri kare, no kuvuga ko bigenda biratuma uja guhuma ubuhumyi, kandi badashobora no gukosora iyo umaze gushika neza, kuko abantu bafise glaucome ibaze kuba ku rugero rwa nyuma ntaco baheza ngo kibafasha kugira basubire kubona neza. Murakoze. Hariho ingwara z'amaso zikarira abantu bakuze nka cataracte nkuko abahinga babivuga. Mbega glaucome ikarira abantu b'imyaka imeze gute? Ikarira abakiri bato, ikarira abakuze, dukuyemo yuko hari n'abayivukana. Mugabo abikarira cyane n'abantu mu myaka imeze gute? Nkuko bivuze glaucome ifata bose, mugabo ikarira abantu benshi bashikana kuva ku myaka 35 niko babivuga kenshi. Ariko ni wacu turamaze kubona ko n'abantu bakiri bato imyaka 20, 15, 30 ushobora gusanga bayigwaye. Ariko benshi kare mu bitabo barakunda kuvuga yuko abantu bamaze gushikana imyaka 35, 40 ari bo bukuraba neza ko iyo glaucome ishobora kuba yo bafata. Ariko abikarira ni muri iyo myaka, ariko abandi bose bashobora kubafata. Yego. Mbega ko tuzi abaganga mukunda kutubwira muti ingwara kanaka kugira ngo uyigware urakora ibi uririnda ibi. Glaucome ni ingwara umuntu kiretse uwayivukanye urumva nta kundi, mugabo nk'abatayivukana ni ingwara umuntu ashobora kwirinda. Hari kujya navuze ko ari umugwi w'ingwara, hariho glaucome y'abana bakiri bato.
kenshi iyo glaucome y'abana bakiri bato bakivuka bakiri batoyi urayibona, urashobora kubona ibimenyetso bikwereka ko afise glaucome. Hari ibimenyetso bigaragara umuntu ashobora kuraba ukavuga uti uwo mwana ashobora kuba afise iyo glaucome. Abantu rero iyo ngwara ikarira abantu benshi iyo myaka nariko ndavuga, ni ingwara igoye cyane, ni ingwara itababaza, ni ingwara mu ntango ivyo vyo kubona umubona neza, nivyo vyuko navuze ko iyo umurima w'imbonero ugenda uragabanuka, umuntu arashobora kuza kwipimisha bakamupima, akaja kwipimisha amaso ahantu bakamupima, bamubwiye ngo soma hariya akabisoma neza cyane kandi abona imbere yiwe gusa mu mbavu atahabona. Hari abantu bamwe bahora bafita bariko baratwara nk'imiduga, akagenda agashika nkajya muri rompo hajya bahurira n'iyindi miduga, kubera mu mbavu atabahabona we agenda abona ko abona hose, akaja abona imodoka iramugonze, wagatangazwa n'ingene imodoka imugonze kandi we yabona imbere yiwe ahabona neza. Rero uwo muntu ashaka kugonga rimwe kabiri mu nyuma gateba akaja kwa muganga, bagiye gupima agaca basanga umurima w'imbonero wiwe iyo champ visuel afise gato cane gose. Uba aratangara ko finalement byatumye agonga ko ari kubera atabona neza, mugabo wewe ariko araraba imbere yiwe agumabona ko abona neza. Rero ikibabaje ciyo ngwara nuko ari ingwara ihoze, nta bubabare, nta kintu kimwe ushobora no kumva mu ntango, kugira uzotangure kumva izo ngorane nuko biba biriko biragera nko kure, niko novuga. No kuvuga rero ko bigoye cyane kugira ubwire umuntu uti wewe woca wirinda gute, kwirinda no kuja kwa muganga gusa ukipimisha bakacane cyane bakaraba aho ndiko navuga uwo mutsi yuko uwo mutsi umeze neza, kuko iyo uzi neza ko uwo mutsi umeze neza nta kintu kimwe coshobora gutuma ugwara glaucome. Umuntu agwaye glaucome uwo mutsi ntumeze neza, umuntu wese afise uwo mutsi umeze neza aba ata glaucome agwaye. Rero nico mvuge nti uvuze uti yogira iki, abantu boja kwipimisha gusa naho atabimenyetso yo afise, nk'umuntu afise muri iyo myaka 33-35 gutyo ashobora kugenda kwa muganga ngira nje ndabire ko mbere bashaka iyo ngwara bakunda kuvuga canke hari n'izindi ngwara zoba zishobora kumfata muri ibyo. Rero kwipimisha nico gisumba byose, nico conyene cyo shobora gutuma iyo ngwara ya glaucome uyirinda. Murakoze. Turazi ingwara z'amaso zitandukanye nka myopi kenshi muyivuza amarori, hanyuma cataracte murayibaga umuntu mukamuha n'amarori. Mbega cataracte yoyo ivugwa gute? Kwito glaucome ivugwa gute? Glaucome ni ingwara ya glaucome twavuze ko bayibonye hakiri kare irafise imiti, barafise imiti. Iyo miti uko umuntu aza aho biba bigeze bamuha imiti, bashobora kumubaga, bashobora kumugira nabijya bita laser. Rero kenshi ikintu ca glaucome ni ikintu cyo kugira utangirize kugira ibintu ntibibandanye, ibintu bisabandanye biyangara, ubwo uti gezaho. Ivyo vyo kubaga uramubaga kugira nk'iyo liquide nariko ndakubwira yabuze ayi kwigwa uyihinzira. Ivyo vy'amalaser no kugira ufashe nyene yuko uzibura ahantu bica kugira bireke iyo liquide irengane neza, kugira tension mu jisho igabanuke. Mu bisanzwe imiti yose bakoresha kugeza n'uno munsi ni imiti yo kugabanura tension y'ijisho. Glaucome ni imiti yo kugabanura tension y'ijisho. Bakubage baguha imiti, babwira ivyo vy'amalaser, ikintu cyose bokugirira kuri glaucome nico kugira bagabanye tension y'ijisho. Kugira ijisho ryawe ntirigibe rifise tension nyinshi, pression intérieure, kugira ntiyonone wa mutsi kuko niwo ubugwaye. Ego turiko turaje mu mpera y'ikiganiro. Mbega ingwara ya glaucome iyo umuntu aje kuyipimisha mukayibona mwebwe abaganga b'amaso, ni ingwara ivugwa igakira? Nivyo nabivije kuvuga yuko glaucome iyo uyibonye yamaze kubaho ari mu ntango uca uhagarika, ufasha kugira ntibandanye yonona uwo mutsi cyane cyane. Niko ndavuga ivyo by'amachamp visuel, bivuga uramuha imiti, ushobora kumubaga, urashobora no kumugirira ivyo vy'amalaser. Ivyo vyose rero no kugira ntihagire ibintu bibandanya vyononekara.
iyo rero ubigumije gutyo atari bwahume atari bwagira ingorane yo kubona cane ni byiza kuko naho bishaka kubandanya buke buke bigaruka bitevye cane bijya kuba nabi bitevye cane mugabo rero iyo ngwara niyo gutangiriza hakiri kare umuntu yoyitanga hakiri kare bakayimenya hakiri kare bakaja guhagarika hakiri kare kuko iyo ugije kuja kurondera guhagarika bigeze kure biraheza bikagorana ingene bija kumera neza sinzi ko ndabisiguye neza yuko mu bisanzwe ingwara ya glaucome no kuyivuza hakiri kare no kuyipimisha hakiri kare kugira batangirize ivyononekara ntibibe byinshi kuko uko hononekara byinshi niko atakintu kinini bashobora kugufasha kugira bibe neza mugabo iyo hononekaye bikenya baragufasha kugira bihagarare kubandanya vyononekara ha mu buzima bukabandanya kenshi atabibazo bindi birimo mugabo urabandanya ufata imiti cyangwa bakakubaga cyangwa bagira ibyo by'amarazere Ego muganga kugira ngo umuntu aze kwivuza ingwara nuko haba hari ibimenyetso kanaka yabonye mbega glaucome hariho ibimenyetso byotuma umuntu aza kuyivuza ya kuyipimisha hakiri kare ibintu byo mukabura ati byo byose ari ikintu kitagenda neza reka nje kwa muganga w'amaso nje kwa Remezo andabire yuko hari ibimenyetso umuntu agira byotuma acaza anyarukira kwa muganga kuri iyo y'abana batonya nabivuze ko hari ibimenyetso bimwe bimwe vy'amaso ushobora kubona ko umwana afite amaso manini ushobora kubona ko umwana afise mu jisho hadasa neza kirabura kicoba gishaka gusa n'ubururu urashaka kubona umwana atinya umuco cane akiri muto agatinya gose umuco ije n'ibimenyetso bimwe bimwe bishobora gutuma umwana bamujana kwa muganga kugira barabe ko atwarwaye glaucome kuko ivyo bimenyetso birimo mu bishobora gutuma umwana ushobora kuvuga ko yabafise glaucome umuntu akuze mu ntango ibimenyetso si vyinshi kuri iyo ngwara navuze hariho ubwoko bumwe bw'ingwara ya glaucome bavuga ko hariho nariko ndavuga ahantu ayo mazi bita imberakeze amazi akorwa mu jisho hariho ahantu haca n'ahantu bavuga ko ari muri angle ihuriramwo iki kiyo cirabura n'iki kintu gituma ahantu mu jisho umuntu kuri harabumenga harirabura indani aho bihurira rero harashobora kuba hashaka kugara iyo angle twovuga irashobora kubishaka kwiyugara irashobora kuba yiyuguruye hariho rero glaucome ifise iyo angle yuguruye na glaucome ifise iyo angle iri ferme glaucome rero ifise angle iri ferme uva aho iri ferme no kuvuga naho hantu hugaye kugira iyo liquide ntihace kuko ategeza guca muri iyo angle ahantu rero uhiyugaye liquide nticaye rero iyo uyigwaye ubwo nyene ucuja kwa muganga kuko ucubabara ijisho cari tukura rikababara ntushobora kubyihanganira rigatinya umuco ricari karigwa cane gose ni ukuvuga n'ibintu biza giturumbuka ntushobora kubimarana iminsi utagiye kwa muganga n'ivyo ukunda ubwo rero ubwoko bw'iyo glaucome ifise iyo angle iri ferme yugaye aho hantu iyo mfuruka yugaye mu bisanzwe ntawe yihanganira aca bimenya ko ayigwaye aca agenda aja kwa muganga kuko ntabazi ko ari yagwaye mugabo baca basanga ariyo kandi biroroshe kuca babinyarutsa kwivura ko n'ibintu byihuta cyane ni ikintu kiri muri ivyo bavuga ama urgence ariko iyo ngwara yindi ahanini umuntu arindiriye ko agira ibimenyetso byinshi mu bisanzwe nta kimenyetso c'ukuri kivyerekana neza ko ariyo atari uko ashobora kugira ububabare kuko nk'iyo afise tension nyinshi mu jisho arakunda kubabara amaso arakunda kumva ko amaso aremerewe arakunda kubona ibintu by'ibikeke rimwe rimwe bikagenda bikagaruka akabona umenga hari utuntu ducamo mu maso atumva ibyo ari byo akumva ibintu bija biraca mu maso bimukoroga nyene mugaba atoshobora no kubisigura neza hanyuma nivyo by'ubwo bubabare iyo tension yaduze cane cane ni nk'ivyo kubona akabona mu nyuma ntabone neza mu nyuma bigacamo akumenga akabona ni ibintu mwe nivyo bija biramukanga ashobora kuvuga ati noca kwivuza mugabo ugasanga agira ati je ko bica bihera donc ibyo hari igihe bimutuma ateba kuja kwa muganga nibaza rero ko ibimenyetso byinshi ni nk'ivyo navuze urumva by'iyo ngwara ifata abantu benshi ntitwovuga ko bigaragara cyane ni bimwe buri muntu yikanze ukuntu akumva ntameze neza yogenda kwipimisha gusa kugira arabe ko ari byo nuko atari byo muganga glaucome mutubwiye yuko iri migwi myinshi
tubwire glaucome iri ubwoko bungahe hanyuma mubishoye mutubwire n'ubudasa. Glaucome ishobora gufata abantu ugwaruka igafata n'abakuze babishira mu migwi itandukanye. Urashaka gufata muri iyo migwi nyene yuko hari y'abana hari y'ugwaruka ni y'abakuze. Urashaka gufata ko ari iyo baba iyo mfuruka nariko ndavuga y'ijisho ishobora kuba yuguruye canke yugaye. Iyo migwi ikomakomeye hariho glaucome ifise icivako na glaucome itagira icivako. Nk'iyo glaucome bavuga y'abantu kubera inshuti zawe abavyeyi bigeze ko bayigwaye uri kurapima urarondera gituma umuntu afise iyo glaucome ntubitora. Ubwo byumva ko bakubwira ati hariho inshuti yanje hariho sokuru wanje hariho ntuze yahumye yarahumye ntitwigeze tumenya ibyamuhumishije ukacubuti birashoboka rero ko yo ari ibyo. No kuvuga rero ko hakaba rero na bimwe navuga ko ushobora kuba wagize igisita, ushobora kuba warafashe imiti, ushobora kuba ufise nk'iyo cataracte ikacigutera glaucome, ubu ufise cataracte ikagutera glaucome, ufise glaucome yavuye kuri cataracte. Sico kimwe na glaucome urapima ukabona ko ari cataracte yatumye ugwara glaucome. Urashobora kuvuga ko ari imiti yagiye arafata ukashoboti ibi nivyo byateye glaucome. Urashobora kuvuga rero ko hariho ivyo nk'umuntu yagize igisita niyo mfuruka ikiyugara. Urashobora kunayo nyene ashaka kugira ivyo bya glaucome. Glaucome rero urumva ibi ivyayiteye hariho glaucome ifise ivyayiteye, hariho glaucome itagira ivyayiteye itabona ivyayiteye, hariho glaucome y'abana y'abagwaruka y'abakuze. Niho navuze ko itandukanye kuko zifise ibimenyetso zitandukanye bifata gutandukanye ariko zija konona ibintu bimwe. Ndabashimire rero mwebwe mwese mwariko murakurikirana kino kiganiro Mvura Muganga aho twariko tubayagira ibijanye n'ingwara y'amaso ya glaucome. Nizera yuko mwashoboye kuhamenyera ibitari bike, na cane cane mwumvise muganga Remezo Philbert ariko aradusigurira yuko glaucome ari ingwara itandukanye n'izindi ngwara z'amaso kuko yoyo itegwa n'umugwi w'izindi ngwara zica zituma umuntu agwara ingwara ya glaucome. Ndabashimire cyane, ndabaha ikaze mu biganiro kizokurikira naho utaha.